tym obwodnicę właśnie tej Żukowa, obwodnicę metropolitalną Trójmiasta. Myślę, że to jest bardzo istotne w tym wszystkim, że są zainteresowane firmy. Oczywiście miejsce zainteresowanie jest tą drogą Toruń-Bydgoszcz. Tam no, nie było zapytań, ale tutaj jest właśnie dużo chętnych, które chce właśnie budować, bo to polega na tym, że firma prywatna, można tak powiedzieć, w tym partnerstwie ona wybuduje tą drogę, znaczy wybuduje, sfinansuje i później będzie utrzymywała przez okres na przykład 30 lat, bo to jest kwestia umowy. Natomiast rząd będzie przekazywał pieniążki za właśnie użyczenie tego właśnie przejazdu. Oczywiście tutaj będzie istniał system podobny do Węgletoru, być może Wiator, że samochody ciężarowe będą, załóżmy, płaciły właśnie przejazd przez tą drogę, natomiast samochody osobowe nie. I to jest ta właśnie różnica, bo na autostradzie to wiadomo, że wszyscy właśnie płacimy, ale od samego początku na przykład są takie dane, są eksperci powiedzieli, że załóżmy ta szóstka z tą naszą metropolitalną będzie, załóżmy, się sama spłacała. To są liczenia są ekspertów i to tyle. No, natomiast opinie są już właśnie specjalistów, ekspertów na temat właśnie tej decyzji rządu, że to jest bardzo dobra decyzja, ponieważ będzie ożywienie na okres właśnie wyborów politycznych, ale będzie ożywienie dla tego tutaj okręgu, dla właśnie tego rejonu, z tego się właśnie bardzo cieszymy. Sugestie, że obwodnica dojdzie do drogi krajowej nr 20 i co dalej? Mamy jeszcze drogę wojewódzką nr 211, która generuje też potężny ruch, która w jakimś wymiarze jest podstawana przebudowie. Tu również we współpracy z marszałkiem, zresztą jako członek obszaru metropolitalnego gmina Żukowo złożyła propozycję do planu strategii mobilności, aby przewidzieć łącznik tej obwodnicy z Glincza do drogi 211, tak aby można mówić, że ten ruch również z tego fragmentu, czy z tej części Kaszub od Kartuz mógł być ten ruch tranzytowy wyprowadzony na tę obwodnicę. Również skonsultowaliśmy z Wojewódzkim Biurem Planowania Przestrzennego tak zwaną nową Kielneńską, która też częściowo ma dotyczyć naszej gminy, czyli wyprowadzenie ruchu z Chwaszczyna nową drogą w kierunku Gdańska, a także rozważamy lokalizację wyprowadzenia ruchu z węzła Niszewo, tak aby przynajmniej częściowo ominąć te bardzo urbanizujące się obszary w okolicach Banino, między Baninem i Niszewem, bo tam ta droga powiatowa jest rzeczywiście najbardziej obciążoną drogą powiatową w całym powiecie kartuskim.